Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes i'r Oedfa ar y sîn arbennig hwn sef cychwyn wythnos Cymorth Cristnogol ac mi fydd yn Oedfa ni heddi yn canolbwyntio ar thema'r wythnos. Diolch yn fawr iawn I bawb o fydd yn cymryd rhan a chroeso cynnes I bob yr un ohonoch chi. Mae ein gwasanaeth heddi sydd wedi baratoi gan Gymorth Cristnogol yn arbennig ar gyfer wythnos yr apel eleni yn sôn am gariad rhyfeddol. Mae cariad Duw tuag ato ni y tu hwnt i'r hyn y gallwn ni ddychmygu. I ni'n cael ein galw I fyw'r cariad hwnnw mewn gwasanaeth tuag at ein gilydd. Yn ein Oedfa heddi fe gewn ni gwmni mam ifanc o'r enw Aline. Mae'n dod o dalaith Macamba yn Burundi. Mae'n un a briodwyd pan oedd I dal yn blentyn, cofiwch, ac fe brofodd hi drais yn y cartre, digartrefedd a thlodi eithriadol. Ac fe sylweddolodd I bod hi ar bwynt yn ei bywyd lle roedd pobl yn anghofio I bod hi'n fod dynol. Ond roedd cariad Aline tuag at ei phlant a'i phrofiad o gariad Duw wedi llenwi a dewrder eithriadol. Roedd hi'n benderfynol o roi gwell bywyd i'w phlant a helpu I chymdogion. Ymunwch â ni felly ddysgu mwy amdani ac I weld sut y gallwn ni ymateb I helpu bobl fel Aline yn ystod wythnos Cymorth Cristnogol. Gadewch I ni weddio gyda'n gilydd. Dduw ein cysurwr, ffynhonnell ein gobaith, bydd yn bresennol gyda ni yma heddi. Una ni wrth I ni addoli. Rhwglustiau ni glywed y newyddion da am dy gariad helaeth trawsnewidiol. Cyffroa yno ni lais proffwydol i'n galluogi gyhoeddi dyfodiad y deyrnas di. Ysbrydola ni I fagu'r hyder I ddwasanaethu di mewn gair a gweithred, wrth I ni adeiladu byd yn rhydd o dlodi. Amen. Tybed ydych chi'n gwybod rhywbeth am Burundi? Wel, mae'n un o'r gwledydd thlotaf yn y byd yn ariannol. Mae mwy na 70% o'r boblogaeth yn byw mewn tlodi.
Mae'r rhan fwyaf o bobl yn gwneud eu bywoliaeth drwy ffermio, ond mae'r argyfwng hinsawdd wedi effeithio'n fawr ar ffermwyr sy'n wynebu sychder a llifogydd ar yr un pryd. Dim ond un pryd y dydd mae lot o deuluodd yn llwyddo i'w fwyta. Ar ben hyn i gyd, wynebodd â lun heriau ychwanegol. Cafodd ei chamdrin gan ei gŵr a'i gorfodi allan o'i chartre, a chael ei gwahanu o'i phlant. Heb le fyw, yn poeni'n ddyddiol am lles i plant, gwthiwyd y lun i dlodi eithafol. Fe ddewedodd y lunau wrth Cymorth Cristnogol sut oedd bywyd pan fu hi'n ddigartre. Roeddwn i'n crwydro strydoedd, meddai, yn gofyn i unrhyw un am le gysgu. Fydd yr rhai hynny a ddangosodd garedigrwydd i mi yn gadael i mi aros rhyw ddeuddydd neu 3, ond roedd hi'n anodd. Fe fyddai pobl yn fy syrhau am trin a dirmig. O'n nhw'n anghofio fy mod i'n ddynol. Roedd hyn yn fy llenwi a thistwch. Daliodd ei lunau ati heb ildio. Wedi gwthio at ymylon eithaf bywyd, fe wthiodd hi nôl, chwarae teg iddi. Ymunodd y lunau a gweithdi cymunedol dan arweiniad hyfforddwyr ariannwyd gan Cymorth Cristnogol. Fe ddysgodd hi am gynilion pentre a chymdeithasau benthyca, ac roedd hi'n benderfynol i'r ffurfio rhai hunain, i'w helpu hi hun ac i helpu eraill o'i chwmpas i hefyd. Mae cynilion pentre a chymdeithasau benthyca'n cynnig ffordd i grwpiau cymunedol i reoli ac arbed a benthyg arian. Llwyddodd y lunau i sicrhau benthyciad cychwyn busnes a dechrau masnachu avocados a chnau mwnci. Llwyddodd hi hefyd i brynu beic mwyn i galluogi i gludo ei nwyddau. Fyw cariadlon, helpa ni i glywed lleisiau rhai hynny sy'n dioddef tlodi eithafol. Mae hi'n anodd gwrando ar straeon am boen. Dangos i ni sut y gall tosturi dros eraill ddod â iachad a llawnder bywyd i bawb. Helpwch ni i ddeall ein bod yn un trwy dy gariad, gan dy fod ti'n caru pob bobd dynol y tu hwnt i fesur. Fyw cariadlon, rwy ti'n ein galw i adeiladu dy deyrnas o gyfiawnder, trigaredd a gwirionedd.
Nid gorchwyl i rai gwangalon ydy hyn. Pan fyddwn ni'n colli ein hydeimlad o bwrpas, llenwa ni a ffydd. Pan fyddwn ni'n ame neu'n cael ein llethu gan anobaith, llenwa ni a gobaith. Pan fyddwn ni'n mynd heibio i'n cymydog fel petai ni ddim yn ei nabod, llenwa ni a'r cariad hwnnw sy'n ein troi ni nôl ac yn ein tywys i estyn cymorth iddyn nhw. Yn enw Iesu, cydweddion weddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, diled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni e heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eith yr gwared ni rhag drwg, can i seiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Os llyfara fath y fodau medrolion ac angylion, a heb fod gennyf gariad, efydd swnllid ydwyf, neu symbol a flafar. Ac os oes gennyf fewn proffwydo, ac os wyf yn gwybod y dirgelion i gyd, a phob gwybodaeth, ac os oes gennyf gymaint o ffydd nes gallu symud mynyddoedd, a heb fod gennyf gariad, nid wyf ddim. Ac os rhof y holl fyddiannau i borthi eraill, ac os rhof yng nghorff yn aberth, a hynny er mwyn ymffrostio, a heb fod gennyf gariad, ni wna hyn ddim lles i mi. Y mae cariad yn amyneddgar, y mae cariad yn gymwyn asgar. Nid yw cariad yn cenfigeni, nid yw'n ymffrostio, nid yw'n ymchwyddo. Nid yw'n gwneud dim sy'n anweddus, nid yw'n ceisio dibenion ei hun, nid yw'n gwylltio, nid yw'n cadw gyfrifol gam. Nid yw'n cael llawenydd mewn anghyfiawnder, ond mae'n cyd-lawenhau ar gwirionedd. Y mae'n goddef i'r eithaf, yn credu i'r eithaf, yn gobeithio i'r eithaf, ac yn dal ati i'r eithaf. Nid yw cariad yn darfod byth, ond proffwydoliaethau fydd i ddymur hwy, a thyfodau bydd taw arnynt hwy, a gwybodaeth fydd i ddymur hithau. Oherwydd anghyflawn yw ein gwybod ni, ac anghyflawn ein proffwydo ni. Ond pan ddaw'r hyn sy'n gyflawn, fydd i ddymur yr hyn sy'n anghyflawn. Pan oeddwn yn blentyn, fel plentyn yr oeddwn yn llefaru, fel plentyn yr oeddwn yn meddwl, fel plentyn yr oeddwn yn rhesymu. Ond wedi dod yn ddyn, rwyf wedi rhoi heibio pethau plentyn. Yn awr, gweld mewn drych yr ydym, a hynny'n aneglir. Ond yna, cael weld wyneb yn wyneb. Yn awr, anghyflawn yw fy ngwybod, ond yna, caf adnabod, fel y cefais innau fy adnabod. Mewn gair, y mae ffydd, gobaith, cariad, y tri hyn yn aros. A'r mwyaf o'r rhain yw cariad.
Roedd busnes y linau llwyddiannus, ac fi alluogodd hyn iddi renti tŷ. Ac o'r diwedd, fe gas i haduno a'i 3 mab hynna a ddaeth i fyw ati hi. Mae hi'n obeithiol y bydd rhyw ddydd yn gallu dod ynghyd â'i phlant i gyd. Gall y linau bellach fforddio bwyd iddi hi hunan ac i'w theulu. Mae di prynu paneli solar fel y gallu phlant ddefnyddio golau fel Cymorth i astudio. Erbyn hyn mae linau'n crasu ei brics i hunan a gan hynny'n adeiladu cartre cryfach i'w theulu ym mhob ystyr. Ac fe ddywedodd y linau wrth Cymorth Cristnogol. I ni'n gweddio gyda'n gilydd gan ein bod yn dal yn fyw diolch i ras Duw. Fuon ni trwy amser caled, ond bellach yn gwneud cynlluniau ar gyfer y dyfodol. Mae llawer o deuluoedd yn Burundi yn ei chael hi'n anodd i gwrdd ac anghenion sylfaenol o ddydd i ddydd. Mae bwyd a tir yn bryn a mae gofal iechyd ymhell o afael llawer. Mae costau byw wedi cynyddu'n aruthrol ac mae cynnal bywoliaeth dan fygythiad oherwydd llifogydd, sychder a tirlithriadau. Mae pobl yn cael eu gwthio i oroesi a hynny ar y ddibyn bywyd. Amazina yanje Fy enw ydy Nibogora Alin, rwy'n 35 mlwydd oed. Fy hoff bobl yn yr holl fyd ydy fy nhri mab. bilanjoheraj Dwi'n mwynhau'n fawr bod yn cwmni fy nheulu. Mae traddodiadau yn bwysig i ni, ac mae gyda ni amser penodol i weddio, a hi'n gyfle i sgwrsio gyda Duw, oherwydd rydyn ni gyd yn dal yn fyw diolch i ras Duw. kubera ko turi abantu twakiriye Rydyn ni wedi dioddau caledu, oherwydd roedden ni'n dlawd iawn, mewn lle cyfyng. kure hirya mu ahantu hatanaboneka. Trwy gefnogaeth partneriaid Cymorth Cristnogol, hyfforddwyd Alin a'i chymdogion i ffurfio cymdeithas cynilo a benthyg yn y pentre. Mu kibano Mae ganddo ni 3 grŵp cynilo yn y gymuned hon bellach. imigwi itatu. Rydyn ni'n cydweithio i gynilo a gwneud benthygiadau. Kuri jewe vyarahinduye ikintu kinini cyane. Kuri Mae hyn wedi cael effaith fawr ar fy mywyd. A fe nes i sylweddoli y gallai merched gyflawni pethau anhygoel. Dwi'n magu'n mhlant ar fy mhen fy hun. Mi fedrai'n magu nhw dda os dy neb yn mynd heb fwyd. A fe nes i lwyddo i brynu geifr sydd yn gymorth mawr, a mi nes i brynu beint. Roedd clwyddor nwyddau un cartref yn anodd cyn i ni gael beil. Bydden yn aml yn cario 10 kg ar ein pennau, ond gyda beig, os yn cario cafu 200 kg, dim ond y mater o'i glymyn saff a ffwrdd â ni'n seiclo'n gyflym. Rydym yn defnyddio'r beig i gwytho coed tân a chnydau o'r fferm. Mae gen i banel solar a fedrai droi goleuadau ymlaen yn mwyn i'n mhlant i allu gwneud i gwaith cartre. Ac rwy'n adeiladu mewn cartre fy hun. mu nzu yiwanje. Ndumva menga Wedi gorffen fy nhŷ, mi wnaeth barhau i gynilo gyda'r gymdeithas. Oherwydd dwi wir am ein plant i astudio yn y brifysgol. Nhw ydy fy ngobaith ar gyfer y dyfodol. Gyda'ch cymorth chi, fe fedrwn ni weithio tuag at fyd lle gall teuluoedd wthio nôl yn erbyn tlodi eithafol a chyflawni eu breuddwydion. O ddigwyddiadau cymunedol i her unigol, mae wsos Cymorth Cristnogol yn 7 diwrnod o weithredu. Yn eich ffordd i'ch hun i ariannu newid fydd yn creu gwahaniaeth. Gyda'n gilydd gallwn drechu tlodi eithafol. Mae Burundi'n parhau fod yn un o'r mannau anoddaf ar y ddaear i fyw ynddi, ac mae Elinau a'i theulu'n dal i wynebu heriau. Pan ddinistriwyd cartref Elinau gan storm arswydus, gan ddod ag agos at ei lladd hi a'i phlant, llwyddodd i oroesi drwy werthu'r gwartheg y bydd hi'n ei cadw. Bellach, pan fo ar gyfwng yn bygwth y teulu, mae gan Elinau opsiynau.
Gall hyd yn oed busnes bach ddarparu'r ychydig sydd ei angen i goroesi'r stormydd gweithaf yma yn Burundi. Erbyn hyn, mae Linne'n gadeirydd ar Gymdeithas Cynilion a Benthygiadau Pentref, achos a sefydlodd hi ei hunan, cofiwch. Mae hi'n defnyddio ei phroffit i helpu trawsnewid bywydau 500 o deuluoedd sy'n adeiladu dyfodol mwy addawol iddyn nhw hunain gyda'i gilydd. Fe ddywedodd Linne, os oes gan unrhyw un broblem, fe wnewn ni ei helpu nhw i gael hyd i ateb. Mae'r aelodau'n diolch i mi ar y hyfforddiant a'r effaith gadarnhaol mae hyn wedi gael ar ei bywydau nhw. Mae pobl yn dod ata i oherwydd eu bod nhw yn rhystio i. Yma yn Burundi, ystyrir Cymydog fel aelod o'r teulu. Ac i ni gyd yn rhan o un teulu mawr, a'n cyfrifoldeb ni'n wir ein braint ni yw cefnogi aelodau eraill o'r teulu. Dyma'n cyfle i wneud hynny yn ystod wythnos Cymorth Cristnogol eleni. Boed i ni ddyfalbarhau mewn ffydd, boed i ni gamu allan mewn gobaith, boed i ni weithredu a llefaru mewn cariad, drwy ras Duw ein creawdwr, ein hachubwr a'n cysurwr. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr Oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.